Jo, merci fir d'Wuert. Als alleréischt wëllt een mol betounen, dass, wat den Chifferen ubelaangt, jo net alles ganz kloer ass. An dem Rapport vun der Chamberskommissioun geet effektiv ervir, dass hei iwwer 360 Milliounen geschwat gëtt. Wéi vill Honnerte vu Milliounen Euro d'Patronat awer am Privatsecteur schlussendlech déi 3 nächst Joer duerch déi Indexmanipulatioun hei aspuere wäert, ass net bekannt, kënne mer och zu dësem Zäitpunkt net wëssen. Mir wëssen awer, dass d'Regierung am Ufank dervun ausgaang ass, datt eleng dëst Joer 225 Millioune solle gespuert ginn. A wann een dat dann op 3 Joer héichrechent, da leie mer no bäi 700 Milliounen. Wou ginn déi Suen hin? Do ass et jo illusoresch fir ze hoffen, datt d'Patronat, an dat ass jo vu verschiddener Säit gewënscht ginn, datt d'Patronat sozial verträglech mat deem gespuerte Geld soll ëmgoen. Zumindest war dat de Wonsch vun der Regierung. Diesbezüglich Erwaardungen oder Fuerderungen si räichlech naiv oder si hunn e liichte Schmecksert, nämlech de Geschmaach vun der Hannerlëschtegkeet. Et läit éischter ganz no, datt dës gespuerte Sue séier an déi eegen Täsch vum Patronat wäerte wanderen oder an déi vun den Aktionären. Dat sinn iwwregens déi mat deene breede Schëlleren. Dir kënnt Iech erënneren an déi breet Schëlleren, déi hu gewéinlech och breet Paltongen a breet Paltongen, déi hunn grouss, grouss a breet Täschen. Ginn méi Leit agestallt? Nee. Déi Sue gi kaum benotzt fir Leit anzestellen oder och nach Plazen ofzesécheren. Dat gouf déi lescht Jore jo och net gemaach an dat wäert an Zukunft och net de Fall sinn. Et ass jo scho vill um Index erëmgedoktert ginn a leschter Zäit, mee alles dat huet kee Personalofbau verhënnert an och scho guer kee Sozialplang, an do weess ech vu wat datt ech schwätzen. A wahrscheinlech konnt och keng vun deene sëllege Faillitten domadder ofgewiert ginn. Gëtt méi Geld an d'Betriber investéiert? An do muss ee feststellen, datt de Risiko besteet, datt wa sollt an d'Betriber mat deem Geld investéiert ginn, datt dat gären a Form vun neien Technologië geschitt, déi dann an der Regel zu Restrukturatioune féieren, wat bedeit, dat heescht d'Konsequenz huet, net fir nei Leit anzestellen, mee fir ze entloossen. Dat ass déi batter Konsequenz dovun, wann dat soll geschéien. Et geet hei wierklech nëmmen ëm den Dogma, d'Erreeche vun dem Maximum vu Kompetitivitéit, an déi läit nun ebe par définition ausserhalb vun all sozialer Verantwortung. Ginn d'Präisser erof? Eng Verbëllegung vun de Produkter ass mat dëser Mesure onwahrscheinlech, well den Impakt vum Index un der Präisgestaltung an de Produktiounsbetriber esou marginal ass, datt dat kaum en Afloss huet. Och do ass esou, datt just d'Gewënnmargen, de Profit méi héich ginn, an dat ass et. A wann dat net esou wier, wann et Afloss hätt, da kënnt ee sech jo och domadde virstellen, datt d'Inflatioun gebremst kënnt ginn, an dat war bis dato och net de Fall. Voilà, ech hoffen, datt ech domadde kuerz op déi puer Froe geäntwert hunn. Merci.